C'est un village. C'est un village blond et blanc derrière une falaise. Blond de soleil et blanc du crépi des maisons. D'un blond parlement lumineux, car c'est à peine si les ors vagues des primes verts apparaissent. D'un blanc bleu par le rêve des horizons. Une fraîcheur doucement inquiétante persiste sous le ciel souriant comme l'azur d'un œil de fille. L'hermine glycine sans fleurs ni feuilles, peur d'une poésie d'accueil laissée, dont l'éclair peinture luisante sourit, tombe comme affligée d'une attente longue et triste. Quelques fenêtres se fleurissent de visages, sainement roses de couseuses chantonnant. Les voix sont un peu mélancoliques et lentes, les yeux distraits qui oublient un instant l'ouvrage, ont le trouble éclat de béryl des vagues proches, ou du plus proche étang qui s'endort, à peine moins glauque, et tout le village se mélancolise d'attente. Sur l'eau captive de l'étang où les nuées marines mirent leurs grèbes neigeux et leurs nacres grises, ou chatoyantes de prismatiques orients, parfois un goéland chassé par la tourmente s'abat et glisse en la houle des flots moirés, où l'ouragan n'est plus qu'une rude caille. Les couseuses hantées de songes du large se diront « C'est le marin parti le plus loin. » Lequel, dont la pensée nostalgique revient, se baigner en le reflet blanc de son village. Mais comme la pensée d'une âme aventureuse, le goéland, mis au-là du calme, s'envole. Mais le voici déjà au milieu des valeuses bleues, qui semble guider vers les Indes fabuleuses, de hauts navires blancs d'une brume de voiles.